sportski pozdrav. Rehabilitacija prednje ukrižene sveze nakon operacije traje nekoliko mjeseci do samog povratka sportskoj aktivnosti, odnosno povrat poslu. Zato trening provodimo kreativno s istim ciljem, upravo ovdje na otvorenom i na obali mora. Isprva koristimo hod po šljunkovitoj podlozi, zatim postepeno prilagođujući se povećavamo i stvaramo sve veće izazove. Hod po kamenju, kao što vidite, odnosno grotama. Važno je napomenuti da sve to provodimo u strogo kontroliranim uvjetima uz kineziologe, fizioterapeute, vodeći brigu o očekivanju pacijenta, ali ono što je najbitnije, biološkoj fazi cijeljenja, odnosno vremenu kada je to dozvoljeno nakon operacije. Vjerujte mi, nema boljeg mentalnog treninga i istovremeno poticanje napretka proprioceptivnih sposobnosti, kao i restitucije, ono što je vrlo važno, agilnosti, koja je narušena u ovoj fazi rehabilitacije, ali je potrebna za povratak vrhunskom sportu, ali i poslu. Najveći majstor ove vježbe je Ivica Kostelić, koji je svoj trening upravo provodio na ovim grotama zajedno sa Brozom, odnosno mojom malenkošću. Rekao je tada: Vlasta, Broza, ovo je borba za život i za medalje. Srdačno, vaša Vlasta, pridružite nam se.